de los próximos días. Nos vamos con Kerley, que se encuentra precisamente con el director del Senami. Kerley. Así es, Alejandra. Ramiro Solís, director departamental del Senami, se encuentra con nosotros en la revista a esta hora de la mañana. Muy buenos días, gracias por acompañarnos. Ramiro, estamos en temporada de lluvia, pero han ocurrido algunas anomalías, ¿cierto? Kelly, buenos días. Sí, efectivamente, estamos en una época de un periodo lluvioso. Sin embargo, el anterior mes hemos tenido una anomalía dentro de las precipitaciones en nuestras estaciones de monitoreo. En tal sentido, han sobrepasado las normales, es decir, el promedio de precipitaciones mensual que tiene que haber, han sobrepasado este promedio y evidentemente son anomalías que se han ido presentando. ¿Y eso cómo ha influido para los desastres que hemos visto en las últimas semanas? No, indudablemente estas anomalías que se están presentando son periodos lluviosos aislados que se han presentado, lo cual están provocando estos ascensos de nivel, desbordes de diferentes cuencas y obviamente las consecuencias que hemos ido viendo. El Ahorita impacto, ¿no? La preocupación de la población es qué va a pasar en los próximos días, porque también tenemos el pronóstico de que continúen las lluvias. Sí, evidentemente. Tenemos el ingreso de un frente frío en horas de la tarde, noche. Van a estar afectados prácticamente 7 departamentos. En lo que se refiere, vamos a estar con lluvias moderadas a temporalmente fuertes. Y también la probabilidad de tormentas eléctricas. Esta es una imagen satelital en tiempo real, cuasi real, donde nos muestra obviamente la humedad que está a nivel nacional. Sin embargo, a partir de en horas de la tarde o noche, como indicaba, vamos a tener el ingreso del frente frío por el lado... ¿Esta noche? Sí, esta noche. Cambian los vientos a dirección sur, vientos que van a estar entre los 60 y 90 kilómetros por hora. Tenemos una alerta meteorológica en este caso. Eso es importante comentarle a toda la población. No solamente hay una alerta ahorita, ¿cierto, Ramiro? Sí, no hay no hay solamente una alerta que es por lluvias moderadas a temporalmente fuertes, ¿no? También está el aviso meteorológico por alerta por vientos de dirección sudeste que van a estar con velocidades entre los 60 y 90 kilómetros por hora. Va a afectar a todo lo que es el departamento de Chuquisaca, el norte integrado de Santa Cruz, Cordillera, el oeste de Chiquitos y la parte del Beni. Estos vientos. El descenso de temperaturas también se va a dar con el ingreso del frente frío. Esto es hasta el día miércoles, es un frente frío que se va a disipar, sin embargo va a causar precipitaciones moderadas a fuertes. En lo que refiere, digamos, a Santa Cruz, montos acumulados entre los 60 y 90 milímetros, pero ojo, en los valles cruceños vamos a tener precipitaciones entre los 30 a 60 milímetros. Son lluvias moderadas a temporalmente fuertes, con tormentas eléctricas aisladas. Eso también es muy importante contarles, o sea que van a ser intensas probablemente esas precipitaciones, o sea que ese es el pronóstico. Sí, este es el pronóstico que se está analizando ya desde el anterior jueves. Hemos ido haciendo el monitoreo y evidentemente hay la probabilidad de que se den estas precipitaciones afectando, como te digo, a 7 departamentos. En lo que refiere al departamento Santa Cruz, hay que tomar sus previsiones en aquello y la alerta, un aviso de alerta roja también que se ha emitido ya el día. ¿Qué implica eso? Es un aviso de alerta hidrológica de prioridad roja, esto por ascensos de nivel con una alta probabilidad de desbordes. Ante todo en la cuenca del río Piraí y la cuenca del río Maniqui. Entonces en los próximos días todavía se pueden registrar desbordes en diferentes cuencas. Correcto, estamos hablando de una alerta roja que puede afectar a todo lo que es la parte de los valles cruceños y evidentemente desde Samaipata, Porongo, El Torno, La Guardia, Santa Cruz. Todavía estas comunidades deben mantenerse en alerta, por supuesto. Evidentemente, estamos en un periodo donde se pueden haber estos ascensos de nivel repentinos con desbordes que se van a dar en estas dos cuencas. Ramiro, gracias por acompañarnos esta mañana, compartir esta información tan importante con toda la población, a tomar en cuenta todo lo que acaba de mencionar y por supuesto saber que se rigen alertas en diferentes zonas. Hay más